Anúnsiu kona-ba rekrutamentu ba polísia foun, Komandu PNTL sei hein despaxu husi Ministru Interiór. Komandante Jerál PNTL, Komisáriu Jerál Henrique da Costa hateten, Jornál da Repúblika publika ona regulamentu kona-ba rekrutamentu membru polísia foun iha loron 25 fulan Juñu, maibé Komandu PNTL sei hein despaxu husi Ministru Interiór hafoin fó sai data ba rekrutamentu ba públiku. Pokoknya iha loron hira kotuk, ida-ne'e fó sai duni. Iha despaxu ruma, sé mak tuir komisaun, fó sai buat formál maka ita-boot saida. Mas ita hatene katak iha ona, publika ona Jornál da Repúblika. Ne'ebé ita-boot sira bele haree husi ne'ebá de'it, mas halo ke atu ko'alia kona-ba buat ne'ebé mak kompeténsia ema nian. Antes ne'e, Komandante Komandu Pesoál no Formasaun, Superintendente Xefe Arquimino Ramos afirma, tuir rekizitu ba rekrutamentu membru PNTL foun iha tinan ne'e, sei fó prioridade liu ba joven sira husi idade 18 to'o 27, no mós sei fó oportunidade ba feto ho pursentu 30. João Carlos, GMN.